Sa. Save na. Save Friday. Kapanyausan karing kakasal. I Mister Christian Paul Macapagal Delfin, manuknangan king Cangatba, Porac, Pampanga, anak de ri Merlito Tadeo Delfin at Corazon Dizon Macapagal, a makatalagang kasal kang Miss Micael Mercado Irinco, a taga San Gabriel, Macabebe, Pampanga, anak de ri George Siervo Irinco at Cherry Arceo Mercado, a makasadyang kasal king July 26, 2026, a maganap king parokya nang Santa Catalina de Alexandria, Poblacion, Porac, Pampanga. Ing kadua, Mister Kelvin Santiago Maraña, a manuknangan king Babosacan, Porac, Pampanga, anak de ri Alvaro Ventura Maraña at Marlene Carlos Santiago, makatalagang kasal kang Miss Maria Paulina Lucina Manalang Samson, a taga 45 Kingsville Barangay, White Plains, Quezon City, Metro Manila, anak de ri George Yadao Samson at Odeta Lopez Manalang. Makasadyang kasal king July 19, 1926, maganap king parokya nang Santa Catalina de Alexandria, Poblacion, Porac, Pampanga. So, Mayap a abak pu kekayu, kapatad kang Kristo. Pagmasusyan taya pu keni kaniting banal a Eukaristia, ing 12 Domingo ning karaniwan a panaun. At yabe tala na pu dening makatuking intensyones. Para king kapasalamatan da di Mr. and Mrs. Manding Susan Bitug and family, Carmelita Tuason and family, Mel Carlos and family, Couples for Christ, Rudy and Sina Ocampo, John Ocampo and family, Josie Galang, Diane Buan, Catherine Ocampo, Victor Sarmiento, Josephine Manuel, Abner and Rita Abiniar, Neil Bryan and Cupido and family, Nida Lansangan. At para king kebaitan nang Rolando Pineda and Crescencia Payumo, June Batak. At para karing malalagwang kapaldanan da ri Bienvenido Manansala, Agnes Kabigting, Father Victor Tadeo, Bernardita Punla, Jasmine Mangiliman. At yabe tala na pu ding makapasubaling kapagnasan da ri Ani Dungka, Hubert Patrick Vergara, Mark Brian L. Mercado. At sunud tala na pu deni kekatang makatuking kaladwa. Ernesto Peco Sr., Magdalena Peco, Jesus Bautista. I Jesus Bautista king keyang speedy recovery. Feliciano, Filomena, Leonida, Nelia, Cynthia, Reverend Monsignor Felicito Sison. Reynaldo, Reverend Fernando David, Diosdado Aguilos, Ricardo Camaya Jr., Crescencio Etrudes, Ricardo Amador, and all souls in purgatory, Alan Calma, at sablang kaladua, Venancio Delfin, Alexander David, Ernesto and Birnia Punsalan, Victor Carlos, Maureen Cleland, Shirley Marquez, Eleuterio, Juanita Renato, Irmelo David, Roel David, Lolita Soriano, Eupresina Opring David, Bienvenido Tuason, Dan Sarmiento, Rising Tia, Pelaya Aguilera, Men Maencio Giao, Francisco Yumol Santos, Simplicia Aproniano Tadeo, Catalina Cabrera, Afriquita Ibay, Bienvenido Tadeo, Hipolito Coronel, Macria Coronel, Maria Coronel, Mercedes Coronel, Ursula Coronel, Felisa Coronel, Gabing Ducut, Clarita Lintag Coronel, Olivet Carlos, Jose and Felina Lusung, Rosita Ocampo, Jesus, Conchita, Donatila, Merpaz Guanzon, Eloy and Lisa Enriquez, Rustico and Carol Talavera, Jerome Santos, Salvador Tolentino Sr., Marites Carlos, Teofilo Sita, Jose Sita, Maximo David, Luis David, Alexander David, Telma Ers Cordial, Vincent Kensi Tolentino, Crisanto Pineda, Agripino Lusung, Salvador Seferina, Apolinario, Francisco Rapi Kayanan, Benigno and Josefina de la Cruz, Joselito and Segundina de la Cruz, Bienvenido Tadeo. Robert Rose, Damaso Calma, Felicissima Calma, Nestor Calma, Paquito Galang, Vicente Semsem Jr., Flora Semsem, Niña Angela, Angela Florentino Roque, Juanito Lansangan, Rafi Kayanan, kayang 13th years anniversary, Severino Hayes Zarate Sr., Eleuterio Macabulos, Jose Payumo, Maricel Daus, Lucia Manalo king kayang 40 days, Bienvenido Manalo, Zenaida de Guzman, Teodoro Alfonso, Julian and Catalina Delfin, Eladio, Teresita Luprandado, Martin Mangil, Nicolas Coronel, Leopoldo and Filomena Gomez. Kapasalamatan na naman pung deng Pineda and Domingo family. Kaladua da ri Camilo Domingo Sr., Ernesto Domingo, Camilo Domingo, Vicente Pineda. Para pu king kaladua nang Jose B. Manalang, ay. Jose B. Manalang and family. Kapasalamatan na naman pung Renato Chow and family. Abe taya naman pu i Enrique Lico Paquino king keyang second death anniversary. Atin tamu pung second collection, makaparakil para king Youth Apostolate ning Archdiocese ning Pampanga. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Ing kapanaligan tamu king Ginu maralas maina at meging binatang kulang a sikanan lub tutu kaya. Aduan ta ngeni king Ginu ing patawaran na katamu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala ku mina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku ka Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Ginung Dios a Ibpa mi, tikman mi ne ing dakal a grasya, lugud, at mipnung pakalulung pamamatawad ibat keka. At i Jesucristo a Anak mu, dela ne kekami ing e pakalingwan a balita ning tula. Kapilan man sana e mu ipaintulut ing kalingwan mi iti, dinan mu keng sapat a tenakan idake karing aliwa ing tinggap mi keka anting metung a regalung alang bayad. Mananu na sanang ing mismung bie mi ya ing munye patutu king Jesus lalakad ya siping mi. At kapilan man e ke sukat tumakut mipasyag kapamilatan ding mismung bie mi king kekeng kapanaligan at mipnung tiwalang kasalpantayanan keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Jeremias. Nganang Jeremias, ding sabla, daramdaman ku lang bubulung. Makapadurut kekatamu ing makapangilabut. Sumbung taya karing atyu king kayupayan. Agyang ding matalik kung kakaluguran, panayan da ing kanakung pangatimbuang. Ngarang sasabi, magkang akwa nang alinlang. Kanita, arakap taya at apagbenggansan. Dapot ika, Ginu, atyu ka siping ku. Masikan ka ampong mayupaya, at detang kanaku maglupig, magambual la. Mangapakarine la angga king alang angga. Uling e la malyaring magtagumpe. Ing karelang kamarinayan kapilan man e makalingwan. Dapot mayupayang Ginu, king alang pamangabiran, tau keka lang panyubukan. Balu mu ing atyu karing pusu ra at kaisipan. Ing bustan mung akit ku ing pamagbenggansa mu karing kasalang ku. Uling karing gamat mu, karin ku bibili ing nasa ku. Dalitanan ye ing Ginu, purian ye ing Ginu. Liligtas na la ring mayayalipit king upaya da ring taung marawak. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu, libakan da ku, at tutu kung mangapakarini, mengari kung aliwang tau karing kapatad ku. Atiu kung dayuhan karing katubale ku. Ditak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu. Balamu api kung mikakaluku king pusu ku, ing pamaglibak da keka, kanaku digpa. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Dapot para kanaku, keka ku manalig, O Ginu. O Dios, king panaun a tula mu, pekibatan mu ku. Uli na ning maragul a lugud mu, ika, pekibatan mu ku. King uli na ning mayap mung pilubluban at katapatan, O Ginu, uli ning maragul mung lunus kanaku, saupan mu ku. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Panakit da ring mayayalipit kaniting tula, tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uli ning Ginu, keyang pakiramdaman ing dalung da ring atyu king pamangailangan, at e na la painggulutan detang keyang kaluguran at atyu king sukulan. Banua't yatu, ing Dios, kekayu yang purian, dayat malat, at sablang atyu keyang lelangan, purian yu la naman. Ginu, king maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Dinatang ing kasalanan keti king yatu, king kapamilatan na ning metung a tau, at ing kasalanan na migdalang kamatayan. Bilang bunga niti, linaganap ing kamatayan king mabilug a ketawan, uling ding sablang tau mikasala la. Atin nang kasalanan keti king yatu, bayu ya pa miyabie ing batas. Dapot, nung alang batas a mimiral, alang masasabing pamikasala. Makanyan man, manibat king panaun nang Adan, angga king panaun nang Moises, Mimiral ing kamatayan karing sablang tau, pati na karetang e mikasala king pamaglabag king kautusan na ning Dios, antimo ing pamaglabag nang Adan. I Adan, larawan ne nitang metung a taung mipangakung datang, dapot e la lubus miwawangis deting adua. Uling ing kalam a kusa nang pigkalub ning Dios, e na kalupa nitang kasalanan nang Adan. Tutu pin king mag-ari karing dakal a tau ing kamatayan, uli na ning kasalanan ning metung a tau. Dapot, lalung maragul ing kalam na ning Dios, at antimu rin itang kalam kusa nang pigkalub karing dakal a tau, king kapamilatan ning grasya ning metung a tau, i Jesucristo. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngeni ing Mayap a Balita. Ing lulugud kanaku, pamintuanan la ning amanu ku. Luguran ne ning Ibpa ku at ing Ibpa ku, at aku manuknangan kekeya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus karing kayang apostol, E kayu mitatakutan karing tau. Nanu man ing makatakap milantad at ing balang lihim mibulalag. Ing sasabian ku kekayu king maralumdum, ulitan yu king masala, at ing sitsit da kekayu sukat yung ikulisak. E yu la pitatakutan ding makapate katawan, dapot ing kaladua ali ra ne man. Bagkus ing sukat yung pitakutan ye ing Dios a makapamarusa king kaladua't katawan king impyerno. Malyari kayung makasaling aduang denas king alagang 10 sentimos. Makanyan man, ing metung karen e ya malyaring manabu king gabun, nung e na kaburian ning kekayung Ibpa. Agyang ing buak king buntuk yu makabilang. Inya e kayu tatakut, maigit kayu ulaga kesa karing denas. Ninuman ing mipapasyag king arapan da ring tau king iya kanaku ya, makanyan mu naman ing daptan ku para keya king arapan nang Ibpa ku karin banua. Dapot ninuman ing misakwil kanaku king arapan da ring tau, isakwil ke naman king arapan nang Ibpa ku karin banua. Mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu. Thank you pu. Kumusta na kayu? Kareng pung tatang, Happy Father's Day. Salamat din po. I was at one of the outlets of Razon, somewhere near Manibaug. It's still Angeles City. Summertime. And so, palabok plus halo-halo equals sugar overload. And then there is this peculiar place somewhere in the Salo-halo place, a bulletin board where pictures of politicians, basketball players, Pacquiao boxing, beauty queens, all the famous people posted on the wall. I know you have seen it in a lot of places. What does that mean? What is the point of it? Validation. And what is validation? Validation is to know or to receive a certain act that will make you feel that you matter. E ka panugse, e ka pipitsugin, e ka adwa singku. Validation. And we could understand that because we do that with our social media. We post, people comment, and people like, and they give us a sense of satisfaction. And that is because of validation. We matter. I have a doctor friend, a dermatologist and aesthetics doctor, Dr. Wen Nuki Cortez. He shared to me this story. Marami daw sa mga babaeng Koreano. By the way, sino sa inyo ang kilay nakatattoo? Meron po ba ditong nagsisimba na ang kilay nila ay tattoo? Ang mga Koreano daw, Koreana, to be precise, marami sa kanila, pag nagpapa-eyebrow tattoo sila, gusto nila yung nakataas ang kilay. Bongga ka, day. Sige lang, sige lang, itaas ang kilay. And the purpose of that, according to the Koreans, lady Koreans, on why they want to have a raised eyebrow is for people to get intimidated by them. Because, number one, they're women, and women are supposed to be considered as the weaker sex, and all of this, and all of that, yada, yada, yada. Para yung mga tauhan nila, kahit babae sila, kahit salta lang sila sa bansang ito, matatakot sa kanila. The antithesis of validation is intimidation. The world can intimidate us. The world can push you around. And sometimes the pushing comes to shove even. And then it gives you that certain feeling that you do not matter. Sino sa inyo ang intimidated sa maraming bagay, sa maraming tao? You are so afraid and you feel so inferior before them. No self-esteem, no confidence at all. Kaya madali kang masaktan. Oh, speaking of which, this is the essence of bullying. You know, at the school, there are certain bullies who will make other children feel that they are a butt of jokes, that they are insignificant, that they do not matter. And the effect of this bullying to children, oh, mental health, anxiety, depression beyond imagination. And when we get shocked on why a student hung herself at a certain point in her life, bakit niya ginawa yun? Ang hina naman niya. It is a lack of self-confidence, being clobbered by bullies around them. You don't have to be a student or a boy or a child to be bullied. This world is a dog-eat-dog existence. And there are people who will make you feel na tae ka lang, na sa kahirapan mong yan, wala kang ibubuga. Bobo ka. Wala kang karapatang lumigaya sa daigdig na ito. And this is so sad and pathetic. Because if you listen to all the readings from Jeremiah in the first reading to Saint Paul, and then from Jesus in Gospel today, they are only mentioning one thing. We cannot be intimidated. And telling us, you should not be intimidated. They may raise their eyebrows, but you can stand firm and confident on your grounds. What is confidence? Confidence is knowing that you are worth, that you matter. Alam ninyong madalas sabihin ni Jesus why Jesus loves everyone, the poor, the sinner, and even the sinister? It is because that we are worth. Na hindi tayo patapon. I remember watching a movie, and it is a domestic movie about a husband and a wife. As their marriage went on, the relationship became sour. Wala nang ginawa yung lalaki kundi sabihan ang asawa niyang babae sa pagkakamali niya. Sabi niya, "Ang sama mong magluto. Ano ka ba naman, ang bagal mo, kaya nababawasan ako ng mga kliyente. Doon ka nga, ang init-init." And all this bullying to a wife. And one time, they had this big argument. And for the first time, the woman spoke. Kasi sabi ng lalaki, "Alam mo, hindi na ikaw ang babaeng aking pinakasalan." Heavy. "Hindi na ikaw ang babaeng aking pinakasalan." Sumagot ang babae, "Ako pa rin ang babaeng iyong pinakasalan. At ikaw ang lalaking hindi ko dapat pinakasalan." And she was liberated by that bravery. And from then on, she never allowed her husband to trample on her and her confidence, her dignity. Alam po ninyo, there was a time I was not in a parish, I was in a school as director of the school. If you have Saint Catherine of Academy here in Floridablanca, there is Saint Augustine. Ang laki ng school na yun. 3,000 yung nag-aaral noon. Wala mang college. High school at elementary lang yun. And you know what? So when I check the contracts, yung mga kontrata, may isang kontrata doon na wala namang ginagawa sa school, na talong-talong school, at pagkatapos, kumikita siya ng milyon-milyon. And I check on the contract, it is renewable yearly. Entonces, I did not renew it. And then the threats came in. I was jogging around in Floridablanca, at sinasagasaan niya ako. I jumped away from where I stood. Fortunately, I was unscathed. And then, gabi, lumulusob siya sa school where I sleep, where I stay. May dalang baril. Binabawalan siya ng security guard na walang baril. At ang sabi niya, "Pag hindi mo ako pinapasok dito, babarilin kita." "Hoy, paring walang kwenta, lumabas ka diyan!" I was at the fourth floor and I could hear him screaming. And then he had the media paid. Radio station sa San Fernando yata yun. Araw-araw tinitira ako. Tinatawag akong utak bangaw. All these malicious things. Naghanap sila nung anumang skeletons in my closet just to turn me upside down. Until eventually, sinundo ako ng NPA, New People's Army, blindfolded. Dinala ko somewhere. It was a long journey from Floridablanca. And later on, I was informed that it was in Mexico, Pampanga. Face to face with the commander, I gave my point of view. Yes, there was terror, but not intimidation. I was ready to face anyone, and I gave all my reasons on why I did what I have to do. And the commander parted ways with me in a very, very civil and even friendly way. I stood my ground. I did not get intimidated because I know what I was doing was a work. And I know I work. Alam niyo, today is Father's Day. Kanina ginreet ko kayo. What are fathers? No, the mother, they are the caring, nourishing, pampering side. Sila yung gagawin kang mama's boy. The father, a real father, he will make you a voice to men. They are the stronghold. And, you know, my father, once I was singing in my room, and then he was at the living room in his rocking chair reading magazines, and I was singing it out, looking at the jingle song hits, singing every song that I know, trying to hit the notes, trying not to flatten it. And then I heard a little applause. Nahiya ako. And so I went out. And my father smiled at me and said, "Well, you know, you can sing. Keep it up." Coming from a silent father, that means the world to me. And you know what? My father, who is not always verbal about how he beholds me, never left missing in letting my friends know who I am. Bisita ko si Father Norman Vitug noon, kinuwento lang sa akin ni Father Norman. And while they were waiting for me, my father told Among Norman, "Alam mo, yung batang yan, nasa tiyan pa lang siya ng nanay niya, nagbabasa na yan ng libro." That's my father. How are your fathers? And how are you bilang isang tatay? There are two great things that a father can give us, and my father gave them to me. The first one is to have a sense of worth as me. And the second one is the feeling that I was loved. Na importante akong tao at ako ay minamahal. Not to inflate my ego, but to raise me not intimidated by sometimes cruel world. And you know, when you have this, your Father will keep on telling you, even if other people will tell you otherwise, that they are wrong. And Father knows best. And when you have these two, a sense of self and a sense of being loved, you will have this for the rest of your life. And if they were not given to you, you will be looking for them for the rest of your life. Validation, intimidation, that's how the world works. Some people get intimidated and find themselves worthless. Some people stood their grounds and believe that they are important. Regardless of anything, we have the same biology. Tao tayo lahat. At ang bawat tao ay may dangal, hindi lamang dahil pinaramdam sa atin ng Ama, kung hindi yan ang pinaparamdam ng Diyos sa atin. And that is why your home, the school, the church, it must be a community of love. A community that empowers. A community that builds. Not a community that relies on bullying other people, on intimidating people, on making people feel bad about themselves. At ito ang kahulugan ng pagiging anak ng Diyos, na i-echa fuera ang ganung paningin. Because in the eyes of God, you matter. You are enough. And more than that, you are more than enough. Tumayo po tayo. I believe in God, the Father Almighty, creator of heaven and earth. I believe in Jesus Christ, the only Son, our Lord. He was conceived of the Father Almighty. I believe in the Holy Spirit, the Catholic Church, the communion of saints, the forgiveness of sins, the resurrection of the body, and life everlasting. Amen. Mengapa-English ya pin kekatamung commentator. Manalangin tamung mipnung tiwala king Ibpa tang atsu banua, bang malaya king sablang makapigil a takut, mikatetagan tamung bunga ning kasalpantayanan, bang atalakad ing kayang kayarian. Nga tamung manalangin, Ginu, manalig ke keka. Ulitan taya pu. Ginu, manalig ke keka. Para king Santo Papa at ding pamuntuk ning banal a kapulungan, pasiknangan na la sanang parati ning Dios at manatiling tapat a patutu kaya, nga tamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Para karing pamuntuk ding bansa ning yatu, sumuyu la sanang mipnung tepangan at katuliran para karing sabla, nga tamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Para karing sablang tatang ampon tatalakad antimong ibpa, panimunan da la sana ring karelang anak at pamilya king lugud, ustung beluan at integridad, nga tamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Para kekatamu ngan, matapang ta sanang apasyag ing kasalpantayanan king amanu at dapat, at magtiwala king pamaglingap ning Dios, nga tamung manalangin. Ginu, manalig ke keka. Akasabi ko pu reni ing aduang mag-serve a pogi. Aku pu pala ing melitu, aliwa ing commentator. Because I started with, "I believe in God." Ngeni pu, yabe tala pu king kekatamung panalangin ring kapasalamatan da di Joy and Randy Reyes, Medalia Gutierrez, Florita Timbol, Doctors Eder and Angel Dizon, Teng Cadiao, Eloy and Bebot Dizon, and their children, the Tres Marias and Lemuel Dizon, Ryan and Melanie Peña, Lito and Anita Urbano, Melita Espino, Romel and Ann Musni, Senator Lito and Marisa Lapid, Peter Nepomuceno, Mayor Jing, BM Jen, and Mayora Lenny Capil, Vice Governor Dennis and Madam Yoli Pineda, Lucy Miranda and Isa Sweets, Adi Anisiete, Wilma Fernandez, Daga Morales, Alvin and Rosario Sunga, Hensler, Lana and Gar Manalo, Lynn and JR Santos, Bonnie and Sita Tuason, Romel and Let Tadique, Albert and Dolores Abinsay, Cynthia Dizon Pizarro, Rowen Musni, Imelda Gutierrez, Lita, Marivic Gopez, Karina Sunga Balingit, Grace and Mehmet Pascual. For the souls of Maureen Castro, Fernando, Among Fer David, Among Alan Sikat, Ron Dizon, Among Marlon Cunanan, Mozart Panlaki, Zach Karen, June Pascual, Terry, for the quick recovery of Milagros Bautista. Also, we pray for the mother of Joy Reyes. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, manalig ke keka. Ginu, potang miras na kami arapan nang Jesus, ipasyag na ke sana keya arapan mu. King pamaglakbe mi keti king yatu, alang takut at mintung kapanaligan ke sanang manatiling siping mu. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Abe tala na pu pala i Agnes Kabigting Dizon, Elsie Severino Kabigting, karela Enrique Aquino. Manalangin ban kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Dios a Ibpa mi, ing Anak mung Jesucristo, pepakit na kekami nung makananu keng salpantaya at manalangin. Mie at agyamang mate kambe ning lubus a tiwala keka. Anti na ning atyu busal mi ngeni, saupan mu keng magtiwala karing kekaming sarili, karing taung makapaligid kekami, at lalu na keka, o Dios ming mabie. Pitasan mung pasibayu kekami king ing bie karampatan yang isane, king ing lugud at katuliran a padurut ding yatu, at panimunan mu kami papunta king keyang paintungul. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune karapat-dapat matulid ing pasalamatan da kang parati nu man karin, Ibpa, Dios king alang angga, lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia bang maging metung la, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika ing bugtung mung Anak at ing Banal a Espiritu. Kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe la tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngang kakanta. Tune kang banal, Ibpa. Ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita paparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kingwa ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikoman, kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo: Tanggapan ye iti ikongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, mibubu para kekayu, para karing sablang tau, bang kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka tinape ning bie, kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, bang miganap ya king lugud kambe nang Leon 14, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, Paciano, Obispo Emeritus, at ding sablang pari. Ganakan mu la ring kapatad ming pepainawa, manenayang subling mie ring meangu na bie, lalung-lalu na pu ring kaladua king purgatoryo. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakalulun mu ke ngan, gawan mu kaming karapat-dapat magkamit king bie alang angga, kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, ring apostol, i Santa Catalina ning Alejandria, i Apung Tali, at ding sablang santo, tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka parangalan manggaman king alang angga. King Ibpa, maus tamu king amanung tiru na kekatamu ning Apung Ginu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Bang king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. Pamayapan me bilug agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Pakit tamu pu, mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you. Ini ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot ikas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Talakad ta pu. Dios a Ibpa mi, balu ming kaluguran mu kami, uling binie me kekami ing kekang Anak, bang mantabe kekami king bie. Itimawa mu kami karing takut mitlunus king sarili, at dinan mu keng sikanan lub marap king bie kambe ning katapatan at kapanaligan king kekang Anak. Aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Please be seated. Atin tamu pung second collection para pu king youth ministry ning Archdiocese. Dakal pung dakal a salamat. The youth are the future of the church. So, pantala pu rening anak, aktibu king karelang pamakiabe at kasuyuan king Santa Iglesia. Reminder mu pu ring aliwa pung sisimba, ala pa pu ing final blessing, mamako na la. E ya pu kumpletu ing misa until the final blessing. And then in our parish, kayari na pu ning final blessing, atin pa pung pamambendisyun, agua bendita. Panayan yu pa mu pu ing grasya, bayu ta mamalagwang lumwal at mako king pisamban. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu rin. Bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, Anak, Espiritu Santo. Amen. Meyari ne pu ing kekatamung misa, ume kayu king kapayapan. Salamat king Dios.